Je voudrais me cacher sous la table, avec mon oreiller, un figolu, une meringue, une petite radio, un talkie-walkie, les BN qui sourient, ma plus jolie chemise de nuit, ma veilleuse en forme de champignon, Tom Tom et Nana, ma poupée Corolle et ma couette. Sous la table, je verrai les petits pieds de ma grand-mère en mocassin qui gigotent, ceux de mon autre grand-mère en basket de confort qui bougent pas. Ils regardent dans la même direction, côte à côte, presque collés l'un à l'autre. Puis les pieds nus de ma maman, délicatement vernis en rouge, ou alors gracieusement déposés dans une ballerine, ou une paire de chaussures à talons qui claquent, qui s'agitent et font des allers-retours de la salle à manger à la cuisine. Ceux de mon père, croisés l'un sur l'autre, les jambes étalées de tout leur long, qui embêtent toujours les pieds d'en face, qui finissent eux-mêmes par se recroqueviller comme les antennes d'un escargot quand on les effleure. En me penchant encore un peu, je discernerai les jolis souliers de mon grand-père assis. Je le regarderai son fume-cigarette à la main tapoter délicatement son clope dans un cendrier en verre, avant de battre agilement son jeu de cartes pour commencer sa crapette. Pour me raccommoder de mon chagrin immense, je kidnapperai les mots d'amour entendus discrètement qui se volatilisent. Je capturerai les marques d'affection qui échouent pudiquement, les gestes tendres qui affleurent. Je les laisserai se déposer sur un coin de la nappe, entre deux exclamations. Discrètement, je les ferai glisser jusqu'à moi pour les déposer sur mon cœur et me constituer une armure que rien ne peut fendre. Je serai rhabillée pour l'hiver avec ma puce, ma douce, ma cocotte et ma chérie, ma petite collection de diminutifs amoureux ou amicaux, entendus dans la bouche de mes aïeux, de mes parents, de mes frères, et destinés à me donner timidement un peu de tendresse. Chez moi, l'amour se fait discret. Il est intense, mais modeste et retenu. Je me nourrirai des éclats de rire familiers, au contraire francs et massifs qui débordent et éclaboussent, bombardent pour mieux triompher de la tristesse. Un peu plus loin, je prendrai exemple sur la complicité de mes frères et leur irrésistible entêtement à jouer. Jouer sans se lasser, tous les deux respectivement en pyjama rouge et bleu, le tissu fatigué, râpé aux genoux à force d'être à quatre pattes, pelé au coude, les cheveux mouillés à la sortie du bain, l'arrêt sur le côté. Je m'enracinerai dans leur complicité, je m'inspirerai de leur infatigable créativité, de leur capacité à oublier le monde, le temps et à se concentrer sur le moment présent. À genoux ou allongés sur le tapis du salon, à traficoter je ne sais quoi avec des Playmobil ou des petites voitures, avec des Mikado, des balles en mousse ou des Legos, rien ne pouvait les interrompre. Je m'endormirai dans ce brouhaha familier qui me rassure et me berce, réchauffé par la voix cassée de mon grand frère, celle bien caverneuse et grave de mon grand-père ou de mon père, les talons et les accents poussés aigus de ma mère quand elle raconte passionnément une anecdote ou réagit à celle d'un autre. Les casseroles qui bouent, les couverts qui choquent, les tiroirs et les placards qui craquent, les bouteilles qui se débouchent, les rires des uns et des autres qui s'écrasent, les garçons qui chahutent. J'irai me cacher dans cet âge qui me réconforte. J'ai 6 ans, les cheveux courts, des grosses lunettes sur le nez, un pouce dans la bouche et un index qui s'enroule dans une mèche de cheveux que je viens tapoter sans pouvoir m'arrêter. Je me rassurais dans la flagrance Chalimard, je me noirais dans les effluves d'habits rouges ou dans l'essence d'eau sauvage signée Dior, avec le bois qui crépite et la flambée au loin. Le monde autour, moi jamais très loin, avec mes yeux, mon nez et mes oreilles pour capturer, graver, immortaliser. L'heure du coucher ne me déplaisait pas, à condition de ne jamais me couper du bruit et de l'agitation de la maison et des grands. Je me souviens de la porte toujours ouverte vers les autres. Et bien là, depuis quelques jours, c'est là que je veux retourner, sous la table, dans la maison de mon enfance.